Je claquai la porte de la grange avec une violence qui fit trembler les poutres anciennes, mon cœur battant comme un tambour de guerre. Isabelle. Comment as-tu pu me mentir ainsi, hurlai-je. Les larmes brûlant mes yeux tandis que le vent froid de la Provence s'engouffrait dans la pièce, emportant avec lui l'odeur familière des chevaux et du foin. Elle se tourna vers moi, son visage pâle comme la lune, et murmura d'une voix brisée, « Céline ? Ce n'était pas un mensonge ? C'était une survie. Dans cette nuit d'automne où le Mistral soufflait avec une rage inhabituelle, je repensais à comment tout avait commencé. J'étais Céline. Une femme de 35 ans. Professeure de littérature à l'université de Aix-en-Provence. Vivant une existence ordonnée. Presque trop parfaite. Mon appartement en ville, avec ses étagères remplies de livres anciens, était mon refuge contre le chaos du monde. Mais au fond de moi, un vide grandissait. Un questionnement sur ma vie sentimentale qui n'avait jamais vraiment décollé. Les relations passées avec des hommes m'avaient laissée indifférente, comme si je jouais un rôle dans une pièce mal écrite. Je me convainquais que c'était normal, que l'amour viendrait un jour, mais intérieurement, je me sentais comme une ombre errante. C'est lors d'un week-end à la campagne que je l'ai rencontré. Ma sœur m'avait invité à son haras près d'Arles, un endroit imprégné de l'histoire romaine et des traditions provençales. Elle insistait pour que je m'échappe de mes livres, que je respire l'air pur. Viens vérifier les chevaux avec moi, m'avait-elle dit. Mais ce jour-là, elle était occupée avec des clients, et c'est Isabelle qui m'accueillit. Isabelle. Avec ses origines espagnoles, sa famille avait fui le franquisme pour s'installer en France avec ce charisme magnétique. À 37 ans, elle était la responsable du haras. Une cavalière experte, avec des cheveux noirs ondulés cascadant sur ses épaules, des yeux sombres comme les nuits andalouses, et une peau hâlée par le soleil. Elle portait toujours ses bottes usées et une chemise ample, qui lui donnait l'air d'une aventurière sortie d'un roman de Garcia Lorca. « Bonjour. Vous devez être Céline, dit-elle avec un accent chantant. Mélange de français et d'espagnol subtil. Sa voix était grave, presque envoûtante. Je hochai la tête, mal à l'aise sous son regard perçant. Elle me guida vers les écuries, expliquant les routines avec une passion qui me captiva. Les chevaux sentent vos émotions, murmura-t-elle en caressant le museau d'un pur sang. Si vous êtes tendu, ils le seront aussi. Je ris nerveusement, avouant que je n'y connaissais rien. Mais au fil de la conversation, je me sentis attiré par sa force tranquille, par cette façon qu'elle avait de dompter le monde autour d'elle. Intérieurement, je me demandais pourquoi mon cœur battait si fort. Était-ce l'excitation de l'inconnu? Ou quelque chose de plus profond, que j'avais toujours refoulé? Le soir venu, autour d'un dîner simple, du fromage de chèvre, du vin local et des olives, Isabelle raconta son histoire. Elle avait grandi à Séville, mais sa famille avait émigré en France quand elle était adolescente. L'Espagne, c'est dans mon sang, dit-elle, les yeux brillants. Mais la France m'a donné la liberté. Je l'écoutais, fasciné, sentant une connexion immédiate. Nos rires se mêlaient, et pour la première fois, je me sentais vivante. Mais déjà, un doute s'insinuait, pourquoi une femme comme elle, si indépendante, semblait-elle porter un fardeau invisible? Elle évitait les questions sur sa vie personnelle, changeant de sujet avec une habileté déconcertante. Les jours suivants,
Je revenais au haras sous prétexte d'aider ma sœur. Mais en réalité, c'était pour la voir. Nos promenades à cheval devinrent des rituels. Isabelle m'apprenait à monter. Ses mains guidant les miennes sur les rênes. Un contact électrique qui me troublait. Relaxe-toi. Céline, chuchotait-elle. Son souffle près de mon oreille. Intérieurement, je luttais contre ces sensations nouvelles. Étais-je en train de tomber amoureuse d'une femme? Cette pensée me terrifiait, me renvoyant à mon éducation catholique stricte, où l'amour était défini par des normes rigides. Pourtant, chaque moment avec elle éveillait en moi un feu que je ne pouvais ignorer. Un après-midi pluvieux, nous nous abritâmes dans la grange. L'odeur de la terre mouillée emplissait l'air. Isabelle s'approcha, essuyant une mèche de mes cheveux. « Tu es belle quand tu es vulnérable », murmura-t-elle. Mon cœur s'emballa. Était-ce le début de quelque chose? Ou simplement une illusion? Je me reculai, confuse. Mais son regard me retenait. Ce soir-là, seule dans mon lit, je me torturais. Qu'est-ce qui m'arrive? Suis-je prête à affronter cela? Le conflit intérieur grandissait. Un tourbillon de désir et de peur. Au fil des semaines, notre lien se... Isabelle partageait des poèmes espagnols, me parlant de Federico Garcia Lorca et de ses thèmes d'amour interdits. L'amour vrai est toujours un risque, disait-elle. Je hochais la tête, sentant que ces mots étaient un miroir de mon âme. Mais des signes inquiétants apparaissaient. Elle recevait des appels mystérieux, s'isolant pour répondre. Une fois, je l'entendis murmurer, « Je ne peux pas continuer comme ça. » Mon imagination s'emballait, avait-elle quelqu'un d'autre? Était-ce un homme? Ou pire, une vie cachée? Malgré tout, je m'accrochais. Un soir, sous les étoiles, elle m'embrassa. Un baiser doux, chargé d'émotions, qui effaça tous mes doutes. Je t'aime. Céline, avoua-t-elle. Les larmes coulaient sur mes joues. Pour la première fois, je me sentais entière. Mais au fond, je savais que ce bonheur était fragile, menacé par des secrets que je n'osais pas explorer. Les mois suivants furent un mélange de joie et de tourments intérieurs. Isabelle et moi vivions notre amour en secret, dans les recoins du haras ou lors de escapades discrètes à Marseille. Ses origines espagnoles infusaient notre relation d'une passion flamenco-like, intense et dramatique. Elle me racontait des histoires de sa grand-mère, une danseuse de Séville, qui avait aimé en secret une autre femme pendant la guerre civile. L'amour interdit forge les âmes les plus fortes, disait-elle, ses yeux sombres plongeant dans les miens. Mais ces mots résonnaient comme un avertissement. Intérieurement, je me battais contre mes démons. Ma famille, conservatrice, n'accepterait jamais cela. Ma mère, pieuse, priait chaque soir pour que je trouve un bon mari. Céline, à ton âge, il est temps, me répétait-elle. Chaque appel d'elle était une lame dans mon cœur. Je mentais, inventant des excuses pour mes absences. Je suis occupée avec le travail, disais-je, la voix tremblante. Mais la culpabilité me rongeait, étais-je en train de trahir qui j'étais? Ou de trahir ma famille? Le conflit me dévorait. Des nuits entières passées à fixer le plafond, imaginant les regards de déception. Isabelle, elle,
semblait plus sereine. Mais je percevais des fissures. Elle évitait les discussions sur l'avenir. Vivons l'instant, murmurait-elle lors de nos étreintes. Un jour, je trouvai une lettre dans sa veste, adressée à un certain Miguel. Mon cœur se serra. Qui était-il? Un frère? Un amant? Je n'osais pas demander, de peur de briser notre bulle. Mais le doute s'installait, comme un poison lent. Pourquoi caches-tu tant de choses, me demandai-je en silence, observant son sommeil paisible. La tension culmina lors d'un festival local à Arles. Sous les lumières des arènes romaines, imprégnées d'histoire, nous dansions au son de musique gitane, un hommage à ses racines espagnoles. Ses mains sur ma taille, son rire résonnant, tout semblait parfait. Mais soudain, un homme s'approcha. Grand, brun, avec un accent espagnol prononcé. Isabelle. Mi amor, dit-il, l'embrassant sur la joue. Elle pâlit, me présentant comme une amie. Le mot me transperça. Amie? Après tout ce que nous avions partagé? Ce soir-là, de retour au Hara, je l'affrontai. Qui est Miguel? Demandai-je. La voix brisée. Elle hésita. Puis avoua, c'est mon mari. Le monde s'effondra. Mariée? Depuis 10 ans. À un homme qu'elle avait épousé par convenance. Pour plaire à sa famille conservatrice en Espagne. Je ne l'aime pas. Céline. C'est toi que j'aime. Ses larmes coulaient. Mais la rage montait en moi. Tu m'as menti. Comment as-tu pu, hurlai-je. Le cœur en miettes. Intérieurement, un ouragan rageait. Étais-je naïve d'avoir cru en cet amour? Ou étais-je complice de cette trahison? Elle expliqua, sa famille, traditionnaliste, l'avait forcée à ce mariage. Elle vivait une double vie, naviguant entre devoir et désir. Je voulais te le dire, mais j'avais peur de te perdre. Ces mots me touchaient, mais la douleur était trop vive. Je partis en claquant la porte, errant dans la nuit provençale, le mistral fouettant mes larmes. Les jours suivants furent un enfer. Je m'isolais, refusant ses appels. Ma sœur, sentant mon désarroi, insista, qu'est-ce qui se passe avec Isabelle? Je niais. Mais intérieurement, je me déchirais. L'aimer signifiait accepter sa duplicité? Ou devais-je la quitter pour préserver mon intégrité? Le conflit intérieur s'intensifiait. Des pensées suicidaires effleurant mon esprit, vite chassées par la honte. Pourtant, une partie de moi comprenait. En France, où l'égalité progressait, mais où les traditions familiales pesaient lourd. Surtout pour quelqu'un d'origine immigrée. Isabelle luttait contre son héritage espagnol, marqué par le machisme et la religion. Peut-être suis-je égoïste, me disais-je, imaginant sa souffrance. La compassion luttait contre la colère. Un soir, elle vint à mon appartement. Pardonne-moi, Céline. Je vais divorcer. Ses yeux implorants. Sa voix tremblante. Je cédai, l'embrassant avec une passion désespérée. Mais au fond, je savais que ce n'était pas fini. Les secrets enfouis ressurgiraient. La révélation de Miguel avait ouvert une plaie béante,
Et les émotions s'intensifiaient comme une tempête montante. Isabelle jura de tout arranger, contactant un avocat pour le divorce. Pour nous, Céline, disait-elle, sa voix chargée d'une détermination espagnole farouche. Mais intérieurement, je doutais. Était-ce sincère? Ou une façon de me retenir? Mes nuits étaient hantées par des cauchemars, je la voyais avec lui, riant de ma naïveté. Suis-je une idiote, me torturais-je? Le cœur serré par la jalousie. Notre relation devint plus volatile. Des disputes éclataient pour des riens. Un soir, au Hara, elle annula un rendez-vous pour un appel de Miguel. C'est pour finaliser les papiers, expliqua-t-elle. Mais je vis rouge. Toujours lui. Quand vas-tu choisir, criai-je. Les larmes coulant. Elle me serra contre elle, je t'ai choisi. Pourtant, le doute persistait. Un venin qui corrompait notre amour. Ma propre famille ajoutait au chaos. Lors d'un dîner chez mes parents à Aix, ma mère lança, Céline. J'ai rencontré un charmant professeur. Il serait parfait pour toi. Je faillis exploser. Intérieurement. Un cri muet, je ne veux pas d'homme. Je veux Isabelle. Mais je souris. Mentant une fois de plus. La pression montait, me poussant vers un coming out que je redoutais. Et s'il me rejetait? La peur me paralysait. Isabelle, sentant mon tourment, partagea plus de son passé. En Espagne, l'amour comme le nôtre est encore tabou dans ma famille, confia-t-elle un soir. Sous un ciel étoilé. Sa grand-mère avait été ostracisée pour un amour similaire. J'ai peur. Céline. Ses larmes me brisaient. Pour la première fois, je voyais sa vulnérabilité. Derrière la façade de la cavalière forte. Cela attisait ma compassion. Mais aussi ma frustration, pourquoi ne pas avoir fui plus tôt? Un tournant survint lors d'un voyage à Paris. Nous avions prévu un week-end romantique. Pour nous reconnecter. Dans un café du Marais. Quartier symbole de liberté LGBT. Je me sentis libre. Mais un appel la fit pâlir. Miguel arrivait en France. Exigeant une rencontre. Il sait pour nous, murmura-t-elle. Panique. Comment, demandai-je. Elle avoua, une lettre qu'elle avait envoyée. Interceptée par sa famille. Le scandale explosait. De retour en Provence. La confrontation fut inévitable. Miguel apparut au Hara. Un homme imposant. Avec un air de propriétaire. Isabelle est ma femme, déclara-t-il en espagnol. Me toisant. Isabelle tremblait, c'est fini. Miguel. Mais il rit, tu crois que ta famille acceptera ça? Une lesbienne? Le mot claqua comme un fouet. Intérieurement. Je bouillonnais, comment osait-il? Mais aussi. Une peur viscérale, et s'il avait raison? La dispute dégénéra. Miguel la menaça de tout révéler à sa famille en Espagne, où les traditions étaient rigides. Isabelle pleura, je ne peux pas les perdre. Mon cœur se brisa. Était-ce la fin? Je hurlai, choisis. Isabelle. Lui ou moi? Elle me regarda. Déchirée, je t'aime. Mais. Le « mais » fut un poignard. Seule cette nuit-là. Je m'effondrai. Pourquoi l'amour doit-il être si cruel, sanglotai-je.
Le conflit intérieur atteignait son paroxysme, aimer signifiait-il sacrifier tout? Ou devais-je m'enfuir pour me sauver? La compassion pour Isabelle luttait contre la trahison ressentie. Pourtant, un éclat d'espoir, ma sœur, soupçonnant tout, me confronta. Si tu aimes Isabelle, bats-toi. Ces mots m'ébranlèrent. Pour la première fois, je envisageais de révéler ma vérité. Mais le destin frappa. Isabelle disparut 2 jours, me laissant dans l'angoisse. Quand elle revint, elle était brisée. Miguel m'a forcé à signer des papiers pour rester mariée. Sous chantage. La rage m'envahit. Était-ce vrai? Ou une excuse? Le doute culminait, menant à une explosion émotionnelle. Les émotions atteignaient un crescendo insoutenable. Comme une tragédie shakespearienne infusée de passion ibérique. Isabelle, hantée par le chantage de Miguel, oscillait entre désespoir et résolution. Je vais me battre, jurait-elle. Mais ses yeux trahissaient la peur. Intérieurement, je me déchirais, la croyais-je encore? Chaque regard, chaque toucher, était teinté de suspicion. Et si tout n'était qu'un mensonge, me rongeait l'âme. Des heures passées à analyser ces mots, à revivre nos moments. La crise explosa lors d'une nuit orageuse. Au haras, les chevaux hennissaient, agités par le tonnerre. Isabelle arriva trempée, Miguel est parti. Mais il a envoyé des lettres à ma famille. Elle s'effondra en sanglots. Je la serrai. Mais la colère bouillonnait, pourquoi ne l'as-tu pas quitté plus tôt? Elle hurla, parce que j'avais peur. Peur de tout perdre? Comme ma grand-mère. Ses origines espagnoles, marquées par la répression, explosaient en un cri primal. Ce fut le point de non-retour. Je ne peux plus. Isabelle. Tes secrets me tuent. Les larmes coulaient. Un océan de douleur. Elle implora, ne me quitte pas. Nous pouvons reconstruire. Mais intérieurement, un mur se dressait, la trahison était trop profonde. Je partis. Le cœur en lambeaux. Errant sous la pluie. Me demandant si l'amour valait cette agonie. Les jours suivants furent un vide abyssal. Je démissionnai de mon poste. Incapable de me concentrer. Ma famille s'inquiétait, qu'est-ce qui t'arrive? Céline. J'éclatai enfin. Révélant tout lors d'un dîner tendu. J'aime une femme. Isabelle. Le silence fut assourdissant. Ma mère pleura, c'est contre nature. Mon père. Plus mesuré. Murmura, nous t'aimons. Mais c'est dur. Leur réaction me brisa. Mais aussi me libéra. Intérieurement. Un soulagement, enfin. Je suis moi. Isabelle. Apprenant mon coming out. Vint me voir. Tu es courageuse, dit-elle. Les yeux rougis. Mais elle avoua, ma famille m'a renié. Ils disent que je suis l'honneur. Son accent espagnol tremblait de douleur. Nous pleurâmes ensemble. Un moment de connexion pure au milieu du chaos. Pourtant, la question planait, pouvions-nous survivre? Un twist inattendu, une lettre de la grand-mère d'Isabelle. Cachée depuis des années. J'ai aimé une femme. Et je n'ai pas regretté, y lisait-on. Cela changea tout. Isabelle. Inspirée. Confronta Miguel une dernière fois. Obtenant le divorce sous menace de scandale public. Pour toi,
Céline, dit-elle. Mais le mal était fait. La confiance érodée. Pouvons-nous recommencer, demandai-je. Le cœur lourd. Elle hocha la tête. Mais intérieurement, je sentais les cicatrices. Les émotions culminaient en un mélange de phénix renaissant et de deuil. Ma sœur intervint, organisant une médiation. Vous vous aimez. Battez-vous. Ces mots éveillèrent un feu. Nous parlâmes des heures, déversant peur et regret. J'ai trahi ta confiance, admit Isabelle. Et j'ai fui mes sentiments, répondis-je. Le pardon germa. Douloureux mais cathartique. Pourtant, un dernier conflit, Miguel revint. Furieux. Tu me ruines, hurla-t-il. Isabelle le défia, va-t'en. Ou j'appelle la police. Sa force m'impressionna. Il partit. Vaincu. Cette nuit-là, sous les étoiles, nous nous jurâmes fidélité. Mais les émotions restaient vives. Un tourbillon de joie et de trauma. Dans le sillage de ces tempêtes émotionnelles, qui avaient ravagé nos âmes comme un ouragan andalou, une paix fragile s'installa. Isabelle et moi reconstruisions, pierre par pierre, notre amour abîmé. Ses origines espagnoles, autrefois source de conflits, devinrent un pont. Nous voyageâmes à Séville, où elle confronta sa famille restante. Je suis qui je suis, déclara-t-elle. La voix ferme. Quelques-uns acceptèrent, d'autres non. Mais elle gagna sa liberté. Intérieurement, je l'admirais, elle a brisé ses chaînes pour nous. Mon propre chemin fut ardu. Ma famille, après des mois de silence, tendit la main. Ma mère. En larmes, je ne veux pas te perdre. Leur acceptation, imparfaite, guérit une partie de moi. L'amour transcende les normes, me disais-je. Un mantra contre les doutes résiduels. Pourtant, les cicatrices persistaient. Des nuits où je me réveillais, hanté par la trahison. Et si ça recommençait? Isabelle me rassurait, jamais plus de secrets. Nos dialogues, profonds et honnêtes, forgeaient une intimité nouvelle. Nous adoptâmes un cheval, symbole de notre union, le nommant Liberté. La vie en Provence reprit, mais transformée. Je repris les saignements, infusant mes cours de thèmes LGBT, inspirés par Lorca et d'autres. Isabelle gérait le hara avec une passion renouvelée, organisant des événements pour la communauté queer. Notre amour, autrefois caché, s'affichait subtilement, une main dans la main lors de promenades. Un jour, un lettre anonyme arriva, une menace de Miguel. Le cœur serré, nous affrontâmes ensemble. Il ne nous brisera pas, jurai-je. La police intervint, le neutralisant. Ce fut la clôture définitive. Aujourd'hui, des années plus tard, je regarde Isabelle, ses cheveux grisonnants, et je sens une gratitude infinie. Notre histoire, pleine de trahison et de rédemption, nous a rendus plus fortes. L'amour vrai endure les tempêtes, murmure-t-elle. Écho de ses racines. Intérieurement, je sais, nous avons choisi la vérité. Et cela valait chaque larme. Une fin humaine, où le pardon triomphe, laissant place à une sérénité profonde.